Madiu 4. En Sises eh ketin songosong pahn tepel. Kedekede oh Ngehn Sarawi ahpw kahluwalahng Sises nan sapwtehn pwe en ketin songosong pahn tepel. E lao ketin kaisihsol rahn 40 oh pwohng 40, e ahpw pwungitikla. Tepel eri keiong mpe oh patohwanohng, Ma sapwellimen Koht komwi, a komw mahsanih pwe takai pwukat en wiahla pilawa. A Sises ketin sapeng mahsanih, E ntingdier nan Pwuhk Sarawi, Kaidehkin pilawahte me aramas kak mourki, pwe mahsen koaros me kin pwilipwilsang nan dowasen Koht. Tepel ahpw kahluwalahng Sises nan Serusalem, kahnimw sarawio, oh pwilikihdi pohn kengkeng en tehnpas sarawio. E ahpw patohwan, Ma sapwellimen Koht komwi, a komw lusdiwei, pwe e ntingdier nan Pwuhk Sarawi, Koht pahn ketin mahsanihong sapwellime tohnleng kan duwen komwi. Re ahpw pahn kolekin komwihda pehrail kan, pwe ke dehr dipekelekel ni takai kan. Sises ketin sapeng mahsanih, E pil ntingdier nan Pwuhk Sarawi, Ke dehr kasongosonge Kauno omw Koht. Tepel eri pil kahluwadahla Sises pohn nahna ileile ehu oh kasalehiong wehi koaros en sampah oh duwen ar lingan. E ahpw patohwan, Mepwukat koaros I pahn kihong komwi ma komw pahn poaridi oh pwongih ie. A Sises ketin sapeng, Sehdan, kohkohweisang ie, pwe e ntingdier, Ke pahn pwongih Kauno omw Koht oh ihte me ke pahn papah. Tepel eri kohkohlahsang Sises, a tohnleng kei ahpw pwarodo oh sewese. Sises ketin tapiada sapwellime doadoahk nan Kalili. Sises lao mwahngiada me Sohn wisikdohngehr nan imweteng, e ahpw sipahlahng Kalili. Sises ahpw sohte ketin kousoan nan Nasaret, pwe e ketila oh kin ketiket Kapernaum, kahnimw ehu me mi ni oaroahr en lehen Kalili, limwahn irepen Sepulon oh Napdali. Met wiawiher pwe en pweida me soukohp Aiseia kohpadahr ni eh mahsanih, Sapwen Sepulon, sapwen Napdali, ni elen kolahng sehdo, pali Sordan, Kalili, sapwen mehn liki kan. Aramas me kin mihmi nan rotorot, re pahn kilangada marain lapalap ehu. Maraino pahn daker irail akan me kin mihmi nan rotorot en mehla. Sang ni ahnsowo, me Sises ketin tapiada kapahrengkiseli sapwellime padahk, mahsanih, Kumwail koluhla oh weliakapwala, pwe wehin Koht kerendohr. Sises ketin malipe sousehd pahmen. Rahn ehu Sises ketiket kohla pohn oaroahr en lehen Kalili, e ahpw ketin mahsanihada sousehd riemen. Pirien ehu, Saimon, me adaneki Piter, oh rie me adaneki Andru, ira lalaidki ara uhk nan leho. Sises eri mahsanihong ira, Kumwa kohdo iangiehla, I ahpw pahn padahkihong kumwa duwen laidih aramas akan. Ni ahnsowohte ira pwilikihdi ara uhk ko oh iangala Sises. Ni eh ketin douluhllahsang wasao, e ahpw pil mahsanihada pil ehu pirien, Seims oh Sohn, nein Sepedi pwutak riemen. Ira iang ara pahpao mihmi pohn wararail pwoht pwoat, onohne arail uhk kei. Sises eri ketin malipe ira. Ni ahnsowohte ira mendahkihla samarao oh wararail pwohto, ira ahpw iangala Sises. Sises ketin padahk oh kapahrek oh kamwahwihala soumwahu tohto. Sises eri ketin kakahnseli nan Kalili pwon, kawekawehweseli nan sinakoke kan en mehn Suhs akan, kapkapahrengki rongamwahu en wehin Koht, oh kamwkamwahwihala soangen soumwahu oh luwet koaros rehn aramas akan. Eri mware ahpw ndandkihla wasa koaros nan Siria me kahrehda aramas koaros me soumwahuki soangen soumwahu kan oh soangen apwal akan, duwehte aramas me ngehn suwed tiadahr powe, me sahliel kan, me mwator kan, koaros kin wisikpene reh. Sises ahpw kin ketin kakehlailirailda. Lapalahn pokon ahpw kin idawehnseli sang Kalili, sang kahnimw eisek ko, sang Serusalem oh Sudia, oh pil sang wehi kan me mi palio Sordan.